Ināianei e te iwi kia tahuri ake tātou ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Ā, tēnā koe Scotty. Parekura, e aha ana koe hei patu i te kore mahi i te Wairoa? Ā, tae atu au i reira ia wiki ia wiki i te kōrero i a rātou. E rōrō atu toku kōrero mō Wairoa, e kōrero tahi tāua mō te āhua o te kēnge, engari te tino hakihaki i roti a Wairoa e kore e mahi, e moe atu tātou. E rōrō atu te wā e mau atu ōku whate ki te kite atu pēnei tonu i te wāhi pēnei i a Wairong. Kore e mahi i reira, kāre kei te rongo atu te kāwana i te awhi i te whakatikatika, e hoki atu rātou mō te wā poto i te whare patu mīti, ā, ka Peka atu wētahi i te mau o te āhua o te, te rawekore. Kāre he tika atu, engari e haere atu i te awhi, e haere atu i te kōrero, pērā tonu i te Rātapu kei te hoki atu au i reira, i te rongo atu ki a rātou, i te awhi, i te manaaki atu a rātou, e mau pōhara atu, e tae tata atu te Kirihimete, tēnei anō te mate o te wāhi o Wairongo. Mm. Parekura, kia huri ake ki te hunga e noho whakatāuteute mai rā i roto o Taipā, e tautoko ana koe i tērā mahi a rātou? Oh, e kite atu tō rātou pekepeke e whakaaro i roto i āku mō tō rātou riri i kore e hoki atu te kāwana ki a rātou te whenua, engari ki a rātou tō rātou mahi. Mm. Hei tā Chris Finlayson, te Minita i ngā take Tiriti, me kotahi atu rātou ki te kāinga o Te Rēwera. He pai kia kōrero pērā ia? Ā, kare e tika e puta ā-waha tērā kōrero mai te waha o tētahi o ngā minita. E kare e tika tērā. Mm. Engari te otinga ake e tautoko ana koe i te kaupapa e noho whakatāuteute mai rā rātou? Ā, e tautokotia atu tērā e, e puta atu, e moe atu tātou mai rānō, e rōrō atu te whakapirangi a rātou o te Murihiku i te whakatikatika atu ngā nawe, ngā, ngā taumaha i reira. Mm. Me kōrero tāua mō te tūru o Mana. E tino whakapono ana koe ka riro anō i a koutou o Reipa taua tūru tōrangapū? Ā, kei te whai kaha atu tātou o te rōpū Reipa i te mau atu te tūru, engari i reira kē toku whanaunga tata a Hēkia e, e kaha ana tōna mahi. Ā te wā e oti atu te rā o te hātara e, e, e Scotty, e moe atu te katoa nā wai e, E mau wikitoria mō te tūru rā. Kia ora rawa atu koe Parekura, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Scotty.